Сылын аайы араас таһымнаах оонньууларга көрдөөх көкөттөн бастыҥ КВН оонньооччуну талар үтүө баар. Бүгүҥҥү Саха КВН сирэйэ холобур буолар оонньооччута Саха гимназиятын СГО КВН хамаандатын хабытаана Айтал Яковлев буолар. Главное КВНщика туох. Барытын оонньуу оонньуу үөрэ-көтө ылынар. Холобур кини кини кинини дьээбэлээтилэр, кини туһунан шуткалаатылар. Онно хас биирдии туохтан өһүргэнии уохтаах КВНщик. Ону барытын шутка курдугунахтаах уонна бэйэтиттэн күлэ үөрэниэхтээх. Саха КВН-лааҕыра аан маҥнай үлэтин 2008 сылтан саҕалаабыта. Манна республика араас муннуктарыттан барыга бары көхтөөх, инники күөҥҥэ сылдьар бастыҥ оҕолор мусталлар. Дьулусхан Андросов алта сыл көтүппэккэ, Саха КВН лааҕырыгар сылдьыбыт үөрэнээччи буолар. Саха КВН лааҕыр атын лааҕырдартан тоҕо маннык уратытык ылынар этим. Хөп, тоҕо этэргэ онно кэлэ-кэлэбин, бэйэбин тоҕо эрэ хас ырыа аайы туспа бэйэбин атын сиртэн көрөр этим. Футболистар наар эрчиллиэхтэрин наада буоллахтарына, квнщиктар эмиэ эрчиллиэхтэрин наада. Ол иһин лааҕыр холобур маннык бэйэтэ туох курдук буолар. Сбор курдук буолар, спортсменнар сбордарын курдук буолар. Оннук бэйэбитин ыҥыран баран оннук сборданарбыт үчүгэй. Ну, хайдар этибит хылын аайы. Саха КВН-тан кынат анньыммыт үктэл оҥостубут эдэр ыччат үгүс олортон биирдэстэрэ мин үрүҥ түүннэрим киинэ сүрүн геройа ХИФУ устудьуона Ализана Слепцова. Тупсайынан мин бу саха КВН эйгэтигэр киирээппин кытта олоҕум олох тосту уларыйбыта. Онон наһаа улахан махталбын тиэрдим саха КВН-ҥа ол иһин онуттан бу билиҥҥи ангыл үлэлиһит дьонум буолуйааныбын. Онуттан биллэн турар бу киинэҕэ оонньуурбар да, киинэҕэ оонньуурбар саха КВН-ҥа билбит билиилэрим, үөрэммит дьарыгым диэххэ дуу, олуһун диэн көмө буолбута. Хайдах киһи тутта-хапта сылдьарыгар, тыла-өһө барыта оттон буолуһун биир киһим биир үөрэнэр буллаай дьоннукка оннук хатыыр буолан төрөөбөт. Ол иһин оттон саха кылыҥ сылдьыбыт буолан онуттан иһин чэпчэки соҕустук ааспыта буолуо дии саныыбын бу киинэҕэ уһуллааным. Күрэххэ куруук муҥутуур кыайыылаах хамаанда баар буолар. Саха КВН-ҥа куруук инники күөҥҥэ сылдьар, холобур буолар түөрт төгүллээх чемпион хамаанда Куйаар. Чугас доҕотторгун чэпчэки буолар сииргэ хамсыыргын уонна. Yes? Олохпутугар оччоҕуна саха КВН хас бырыһыаннар? Оо. Эйиэнэ 5 бырыһыан. Алах аҕайахтар. Оттон дьиҥинэн кыдьык бэйэм буолан эпим. Алтон да Геннадий Охлопков салайыаҕыттан республика үрдүнэн сахалыы тыллаах КВН быһа холоон үс тыһыынчаттан тахса ыччаты хабар билигин хамсааһын 17 улууһу хабан үлэлиир. Бу көркүлүү актуальнаһа уларыйбат, кини хайаан даҕаны туох эрэ санааҕа тиэрдэр, туох эрэ информацияны көрөөччүгэ тиэрдиэхтээх. Бу маннык буолар куһаҕан диэн дуу эбэтэр бу маннык үчүгэй ситиһиилээх киһини көрдөрөммүт биһиги бу киһиэхэ тэҥнэһиэххэ наада диэн буолуохтаах. Оччоҕуна көрөөччү көрөн, сылаанньыйан, үөрэн, кини күлэн бу олоҕу эрэ уһуур буолбакка, кини туох эрэ толкуйга, туох эрэ санааҕа тиэрдиэхтээхпит диэн ол оннук кыаллаах-хоруктаах үлэлиибит.